Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita. Perintah Sarawak nagih formula engkeman ungkup pengawa magi asil ngagai negeri baka ke udah dipekat dalam perkara 11(2)D Konstitusyen Perintah Besai. Kenu ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Perintah negeri bedau bulih formula ke engkeman ari Perintah Besai bekaul enggau perkara nya. Semalam pun kita berbincang mengenai dengan MA63. Satu-satunya perkara yang saya bincang dengan rakan-rakan saya ialah peruntukan 112D di mana kerajaan persekutuan melalui perlembagaan hendaklah membantu geran kita untuk negeri Sarawak. Dan kita negeri Sarawak, we want the right formula. We just don't get it anyhow. We want the right formula how the figure is derived. Selagi formula tu belum selesai, kita semua nerima sebarangan. Yang madah bunyi nya bak program Sungkei enggau Premier Abang Jo 2022 di Kuala Lumpur kemari. Berebak enggau nya, ia madah Perintah Sarawak deka nerus ke pengawa nagih hak dengan cara ke bisi nyengkaum dengan Komiti Entara Perintah IGC serta Jalai Bukai ke Bekaul. Kenu ke Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari utai ke ditegur endang ungkup pemaik rakyat di negeri tu jemah. Entara ke bisi datai bak program tu bala sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan enggau Datuk Sri Profesor Dr. Sim Kui Hian, Speaker Kunsil Negeri Sarawak Datuk Amar Muhammad Asfi Awang Nasar, Sekretari Perintah Negeri Sarawak Datuk Amar Jasa Meon, Kaban Parlimen Gabungan Parti Sarawak GPS enggau Adun Sarawak. Nangkan ke nya Premier Sarawak madah atur Perintah Sarawak ti ngemerat ke teknologi baru enggau pemanah rampak menua. Jadi pun ekonomi baru udah matak perati menua luar. Yang madah diri bisi nerima kangau ari Perintah Singapura mantai ke perambu ekonomi baru ke benung dipejalai ke bak negeri tu. Minggu depan saya telah dijemput oleh kerajaan Singapura dan Temasek Group untuk membentangkan mengenai satu paper on the new economy yang dijalankan oleh Negeri Sarawak. I will try my best to convince this one is selected group kerana Temasek and Sarawak, Singapore government organizing only for top 60 dan saya akan cubalah untuk memberitahu, maklumkan mengenai dengan emphasis kita towards new economy menggunakan teknologi dan juga ekonomi yang berasaskan kepada kelestarian alam sekitar. Kenu ko ia, Perintah Negeri dia tu udah ngalih ngagai ekonomi berpelasar ke hidrogen dikena nyapai vision enggau di negeri Mansang Manggai tahun 2030. Ko ia pengawak ngalih ngagai ekonomi barunya bertuju nempas Sarawak di negeri Mansang dalam ngatur ekonomi ke lebih manah enggau meri pemaik ngagai rakyat. Udahnya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari Madah, Perintah Sarawak seruran berbendar mantu rakyat negeri itu ke tebunsa ketegal pengelekai COVID-19. Engkau penusa bukai nyengkaum nembiak ngau sidak ke diau bas Semenanjung Malaysia. Ke ia Perintah Sarawak udah ngagih ke bantu berungkus urung 5.8 bilion ringgit dikena mantu rakyat tengah bantu khas Sarawak Kusayang BKSS 1.0 nyentuk 8.0. Ke ia nakat tu bisi 38,106 ikut nyengkaum 21,214 nembiak ke benung belajar bak Semenanjung Malaysia udah dibantu. Untuk makluman setakat ini, pihak Kerajaan Sarawak telah membantu seramai 38,106 orang yang terdiri daripada 21,214 pelajar, lebih 20,000 iaitu 21,214 pelajar di Semenanjung ini dan juga 16,892 orang awam yang berada merantau di sini yang telah kita bantu. Dan kalau mengikut dudi tu lagi te, antara bulan Disember 2021 hingga April 5 bulan kita telah membantu tambahan 2.5 juta, 2.5 million untuk rakyat kita di sini. Ba program nya mega Premier Sarawak enggau bini iya Puan Sri Dato Amar Juman Ani Tun Tuanku Bujang bisi nyuaka pemeri ngagai 53 nembiak Palan Pelajar Tinggi IPT di baruh pelanja Yayasan Sarawak enggau sida ke belajar ba Semenanjung Malaysia. Pemeri nya mega mungkur ungkup 9 iku indai tunggal, 11 anak patu balu, 3 iku indai tunggal enggau anak patu balu, 3 pengari staf Yayasan Sarawak di Kuala Lumpur enggau 3 pengari staf Opis Kaul Sarawak di Kuala Lumpur. Pengudah tembu berbuka puasa, Premier Sarawak begulai enggau temuai ke bisi datai bersembiang solat maghrib, isyak enggau tarawih beraban. Program ke diatur begulai Opis Premier Sarawak, Opis Kaul Sarawak, Kuala Lumpur enggau Yayasan Sarawak Pampang Kuala Lumpur nya dikena ngedut kaul peranak Sarawak di Semenanjung Malaysia kelimpah dikena ngerami anak patu balu enggau indai tunggal peranak Sarawak di Lembah Klang. Berita udah tu, Menteri Dagang Temuai Seni Ngomen Asal Malaysia ke mega Kaban Parlimen Batang Sadong, Datuk Seri Nancy Shukri, apin lama ke udah berjadi ke projek Balai Raya Kampung Sateman di Gedung Kebaru Tembu di Kemana. Projek Miet Menua Pesisir MRP Perintah Besai tahun 2021 nya mungkur pengawak masang jubin dalam Balai Raya, ngemanah pangau, pengawak ngecat dalam Balai Raya, masang grill enggau sekedar perkara bukai dengan agih belanja berungkus RM20,000. Jadi kita mengucapkan tahniah ngau tuan rumah Lubong, ngau orang kampung, sebab dengan 20,000 nya dapat masang tile di dalam dewan tu. Dicatnya, dipasangnya grill. Itulah kita nak beri contoh kepada orang kami bahawa tuan rumah menggunakan pertukan yang ada dengan menggunakan tenaga kerja diupah. Diupah jadi perbelanjaannya siklah setinggi punya terpaksa mengambil orang luar untuk melas sekali lah. Yang pada bunyinya ngagai media pengudah berjadi ke projeknya. Kampung Seteman bisi 24 pintu rumah lalu bisi 100 ikut peranak tik tebal agi raban orang berkebun. Dilunduk Sapip Sekretari Perintah Negeri Sarawak Datu Ik Pahon Jowik bisi ngabas penyikap penuh bak Kompleks Immigration Custom Kuarantin enggau Pengelikun ICQS Biawak Apin Lama Kuda. Pengudah mendiang ketaklimat enggau penerang pandak ari agensi berkawal, Datuk Ik Pahon kemegak Sapit Chairman Komiti Penyaga Penusan Negeri Sarawak JPBNS terpantup ati enggau penyikap ke udah digagak. Tajak pihak ia madah pengawaknya patut terus dikemanah sepanjai maya seriris enggau atur muka baru adan menua ngambil ke setipak enggau atur pengawak standard SOP ke udah dipadah Upis Pengerai. Bela bisi datai Direktur Upis Immigration Malaysia Datu Ken Leben, Sapit Residen Kuching Marcos Sibong enggau Pegawai Pelilih Lundu Gastian Durani. Komiti Penyaga Penusan Negeri Sarawak JPBNS dengan sebengkah penerang kemari madaka negeri itu semina ngerikut ke 121 kes baru positif COVID-19 lalu ngujung ke penyampau semua kes nakak ke dia tu 3,371. Ke ia hari penyampaunya bisi 53 kes bak kategori 1, 62 kes kategori 2, siti kes kategori 3, 3 kes kategori 4 enggau 2 kes kategori 5. Semua kes tu ditemu bat 19 pilih menua bakal kediayan ketuk. Dikena ngujung ke berita, nintiang kali datai bulan Ramadan pemakai asal kecukup dikelala di Sarawak Suntung Tutok, datai baru ungkup ditapat ketemuai. Kenyau bertahun-tahun Suntung Tutok endang nyadi sebagi ari pemakai ke dikerinduk peranak ditu, endak ngira hari ni penatai sida. Diambil ari jakut Sarawak Suntung Tutok, ianya sutung rangkai ke udah ditunu, udahnya digulung enggau ditutuk ngenak tukul sampai redak. Pemakainya cukup nyamai tambah lagi enti dicelup enggau sambal bisa digulai enggau cabi alus. Di Kuching, Palan terbilang enti dekat nyepi pemakai asal tu ianya bak kampung nombor 5 Jalai Dato' Haji Bah Abol ditu. Ke bawah pihak bisik 11 langkau berjual sutong tutuk, nyengkau pemakai bukai bakal kerupuk lekor bak sepanjang jalai. Kelimpah dijual engkau bermacam perecah genap langkau berjualnya megaknya dia ke sutung bermacam saiz lalu dijual engkau rega kepatut. Ba siku pedagang Hamidah Pauji, atur ngalih ngagai lumpar endemik udah mantu nyungka asil dagang suntung tutuk ke dikemansang ke sida sebilik kenyau ari taun 2000. Okay, kami berjual suntung daripada tahun 2000. So, kini itu dah pasal pandemik. So, uang lebih ada banyak lagi daripada last year. Last year kami orang berjual sampai pukul 10 malam aja. Kini itu kami orang boleh jual dari pukul 12 malam, pukul 1 pagi sudah limit lah. Okey, kami orang berjual harga jualan kami daripada RM2 sampai ke RM25. Tu suntung paling besar lah ho. Paling besar RM25. Tu pembantu kami, adik kami Faizal. And then sambal kami tu kami mula daripada cabi Thailand pedas. And then berasa ngisi cok lah orang madah ni nak. Ada campuran kacang. Udahnya bab penemu siku pembeli Rashidi Jamil, penyamai engkau penyelai asal sambal sutong tutuk. Ditu entata ke buah ia suah datai kiak dibanding enggau endur bukai. Kelebihan membeli sotong di tempat tu nya pun sambal nya pun apa semua memang special lah nang lain pada lain rasa. Sebab setiap tahun pun mun kita buka memang ke situ aja beli, saya pergi tempat lain lah. Kualiti sambal lah memang puas hati lah kita makan. Komen kesebaka dibantai ke siku ari temuai Ramlah ti ngasai ke kualiti suntung tutuk dijual bak kampung nombor 5 cukup nyamai dibanding enggau endur bukai. Assalamualaikum, kami Ramlah nak ya customer situ. Kami nak sebelum tu kami ada beli sotong tempat lain. Tapi kami nak rasa situ yang lebih nyaman lagi dengan sambalnya yang mesin. Bolehlah, nang nyaman. Udahnya Sapit Tuai Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Kampung Nombor 5 Aziz Madian nesal pedagang suntung tutuk bak genturung pendianya terus berdagang dia tajak bulan Ramadan ila udah habis dikena mata temuai luar datai kia gau nambah ke penatai pembisik sidak ke berdagang. Alhamdulillah, setakat tu sepanjang even though pun pandemik, dikabarkan oleh penjual-penjual di Kampung Lima tu penjualannya agak meningkat di tahun-tahun. InsyaAllah saya pun menyarankan kepada penduduk setempat ataupun yang tengah melancong pos Semenanjung dia datang ke Kampung Lima. Saya pun dah memang asal Kampung Lima. Keduanya, saya menyarankan kepada semua penjual di situ tu kalau boleh terus berjual hingga selepas Ramadan ataupun sepanjang masa supaya satu, ia dapat mempentingkan ekonomi, kedua, sebagai trademark kepada Kampung Nombor 5 merupakan umpama kampung baru di Kuala Lumpur. Ngagai mensia mayu ti dekat ensepi penyamai suntung tutuk Kampung 5, sida ulih datai kiak berengkah pukul 7 malam nyentuk 12 malam. Nakak tu dulu di singali hari bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita ke sili lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau betul kas.sarawak.gov.my engkau channel di YouTube.